Ka thimmi Baibal cang ka vun rel hmasa bik lai. Phungthluk bia ngan 26, sorry, a ngan 23 a hme 26. Ka fapa ka bia cu i chingchiah hna law ka nunning hi i zohchunh tuah. Ka duh ka duhnak vun chim ka duhmi cu Makhakha Lai version khan si lo khan a dang version in khin a ummi kha ka duh caah khan vun chim lai. Mirang holh cun My son, give me your heart and let your eyes observe my way ti kha si. Ka fapa, ka, na thinlung ka pe law na mit nih ka lam kha zoh hna seh. Kawl holh in cun ngah-ta ting i seih na lungku nga aa pe law ting i miasi di le nga i lan do ku thein ting song shau ba si ti khi si. A dangdang zong khi rel ka duhmi an um pah caah khan amah vial kha van si rih ko seh law ka fapa na thinlung ka pe ti kha kan Bible ca i kan chimh ning te khan si i Lai hi Lai hi amah an lehmi version a si ve caah khan khati khan an kan ṭial piakmi kha si. Naite ah Siathawm nih zei kan ti lai zeidah hmahmah ya ya in nan ngeih cio zeidah nan hmate ah si cio maw ti mi te kha kan hal i ka ruat i kan inn hnulei te khin khi swimming pool an tuahmi pawng ah khan inn dot hnih te khi maka kudawng ca khan an sermi a sang te khi um sang te zum te khi Maka cung ah cun vabu vabu ka ser i vabu ah cun ka ser cangka vate nih ti in ti colh i maka kha ka zoh lengmang hna. Va nih khan a ti an ti tu cu fa um cang rua e cung cu ka kai lo ka ser ning khan ka chiah i a ṭhutnak te an i fut ning dak an i futnak ding ka sermi te zong khi maka kha an i fut duh ngai. Ah mi hi keimah hi va hoinak rak si bal kha ma ti khun ka ruat e ya ka ser lio ah khan va ṭhutnak ding kha a rem tuk ding te khin ka tuah mi khi si va in va va bu sernak te zong cu thing thing ka ngeih mi khan ka hei tuah e hi cu a hme deuh lai ka te khan tlawmpal te ka khuar piak deuh e kau deuh khan mah kha kha a rak ṭha ngai ka zoh i keimah cu khi ka thinlung kha a nuam tuk. Ema cu cu mamaya ya thil ka tuahmi pakhat a si i nan nih chuak ngai men lai. Mah hoi na cu phungchim awk zong cu aa tlak lo hei ti bantuk khi ruah awk khi um ngai na khan vei ah vei UN nih UN nih zei kan ti lai khi vawleicung te nikhua lei kam ecology kan ti ko lai cu mah he aa pehtlaimi nih khan cun thei hna seh laksawng ka pek hrim lai mah cucu a sullam khan ngeihter ngai lai ti khi ka ruat ngai kan hnulei ah ka chung le kha kha khan zeidah nan i meh ka ti hna i vasa kan i meh an ti he zei vasa dah si ka ti va kan cawk an ti zei va nan cawk ti thlaiber te hna khi a hme te mu va zei kan ti lai Laitlang lei va cu zik te te hna Lai phudin te hna ṭhuang ṭhuat te hna mu cun zei se hui ro hei ti bantuk pawl kha mah kha kha va kha 35 ti ma sawm mah hrawng hrang kha an rak zuar i kan cawk te ka lungrawh ning hi a poi tak ka ti mah cucu ka lung khan chuak peng zeicahtiah kan va khan dih lai cu mu Laitlang kan mah men kan rawh chinchap le dei khan kha durbing khan an bih hna i dei kan ti lai hmanbulu a ṭhami khan bunh hna irkan ah khan an kah hna i va vialte khan thlak dih va awn ding zong khan um sasai ti lo an ti mah tluk khan an hrawh lio caan ah khan kan hawi ram nih cun va tu khan cawk i an ram ah khan a tam khawh chung tam ding khan an thlah hna Pathian nih a sermi thil hna hi sullam hin ngei tuk Pathian nih hin Vei ah susaw in thil hi a ser hna lo vawlei hi a ṭhat ning hi naite akata in kainak kha nan hmuh lai i vei ah thlapa cung in kainak kha maw mah kha kha mah kha nan hmuh lai i kan nu hina cu tu tiang a zoh lengmang ko a sullam theih theng lo zong khin ani cu khi a lung fiang ko a sullam theih lo zong a lung fiang kha ṭha ngai mi si cu e Kawl ca in ṭialmi le Kawl holh in chim ṭhanmi kha tampi kha um ve caah khan a ram thawk khan live khi a ka zohpi kei cu mah kha ka zoh tuk theng lo na amah nih cun a ka zohpi lengmang i ka huam lo zong khan mah le nupi le te cu bia kha ngaih kha hau i toi kha dor zong hau i mah khan kan ngai. Khuaruahsi American minung hi cu an ral zong hi a ṭha mah kha an rak ṭumnak thlapa in an rak ṭumnak kha thir kan ti lai mah kha an vanlawng kha paikher a zummi bantuk khi si paikher a ke um lomi ti ko si te a lulei te khan tiba khan rak rak zuang e vawlei vawlei ti le thu kan timi vawlei thli a tuamtu mah khi an rak pah bak khan thli bak khan a chol kho ti ne khi thli um lonak khan a force tam tuk khan a ra i a pah bak khin a chawl i mah hnu voi hnihnak a pah ṭhan ah khin a lut khomi khi si mah tluk tiang khin an thil khi an rak tuak dih cangmi khi si mah hnu ahcun thli kha a chahmi si tikah khan a pahmi khi le a fak tuk i mah khi an thiar hlum bak khi mei a pin takmi Fahrenheit 500 tiang bak khi a kai. Mah cu cu tluk in a pinmi cu an rak i citmi kha si i mah in vawlei ah him tein te Fahrenheit 500 hna cu a tam taktak khi si ti tlok tlok thum hrawng cu tluk khi si lai cu tlok nga hrawng tluk khi si lai mah let let nga in a sami khi mah in vawlei ah an ṭum khawhmi te hna cu ruah lo awk ṭha lomi khi si. An va hmuhmi cu thlapa cung i thil a sining kha si minung umnak ah ṭha ding si lo ke te kan ti lai hor thuk pipi te hna um tlang sang pipi te hna khi an um i thing le ram zong a pakhat men kha um lo vutcam bantuk lawng te vutcam lawng te vutcam vawlei te ko si law mah cu kan vawlei hi zeitluk in dah a ṭhat Pathian nih a rak sermi hi vawlei a sermi hi cu a rak ṭha kho taktak minung kan caah a lum le kih zong a za bak tein a ser saram vialte zong nung kho ding in a ser minung zong zeihmanh herhmi ngei lo ding tiang in Pathian nih vawlei a sermi hi kan dawt hrimhrim ding khi an rak si e ti khi ka ruah tikah khan mah vabu te ka sermi cu hmamai ya ya kha a si ve ti khi langhter duh men mi si. Nai hrawng cu vai ah Facebook kan kau ah khan a phun a phunphun hei ti ko Laimi kong kong mu Laimi kan kong ah tuan deuh hrawng a liam cia zarh thum hrawng hrang kha nan theih lai i hel thlak te hna bak he paw tuk he hel khan thlak thluahmah khan si tattoo a suaimi kha hel ah phung hei hlot ti bantuk a cheukhat a bu cu a bu a bu ning te khan hel ah khan an thlak hna te pawl kha paw tuk i ka zoh i a kai lengmang i a hna nok ka ti ka Facebook zong ka hlonh dih a khi bantuk he a sullam lo hna ka hnawh ka ti an i phom an i deng an tlawmpal an comment vun zoh hi na cun khi holh chia le bia chia khi tampi hi muh khi an si vai ah mah kha na nawhnak lam a kan pek te kan thinlung tu kha harnak hi a kan pek i ṭhathnemnak zong zeihmanh a um lomi ahohmanh biaceihtu zong an si hlei lo kan si hlei cio lo e hohmanh hell thlaknak nawl zong a ngeimi zong kha an um hlei lo kan um hlei cio lo biaceihtu cu Pathian lawnglawng a si khati khan ka ruat i he hna ka hnawh ka ti ka hlonh dih ka hlonh dih i zan ah hin mang ka man i at pehtlai hnga ma ka ti ka mang ahcun motor ka khan kan kal i mah cu kan motor ka cu khi hlingbur te hna nih a zelh a kal kho lo kan tum i kan king kan kal zong ah khin kan kal kho lo ticun kan kal i hna nuk tuk ami hi kan chah hau ka hei ti mah khan hreitlung ka lak i khuikan dah a hram singa tiah ka kal le a hram cu ka chah i mah a hram pakhat ka chah ruangah cun a thiang dih wa kha kha ka lam vialte kha a thiang dih oh mai Facebook te ka lo cu kai uar ngai cu Facebook te ka hlonh ruang an pei ka lam i thian dih cang ko hi ka ti ka nak hei thiang ngai a si zong si kho men hngalh lo kan si Pathian nih duhnak kan pekmi zong si lai mah bantuk te hna kan zoh ah khan a dang kha a zoh chin lengmang kha a duh caan nih khin caan zong khi a kan ei herh lomi kha kan caan kha kan pek i mah nak cun vei ah Pathian bia le a hla te maw kan hei ngaih khawh le khati kan mah nih kan rel khawhmi te kha a biapi mi si ti kha chim ka duhmi kha si. Cuahcun an hin hi mah pawl vialte kha kan theihmi kha an si. Mah kha kan Facebook le kan ke kan Instagram te hna cu hnu ahcun kan media kan timi paohpaoh kha zei can dah hin caan kan pek, zei vial dah caan kan pek, cun Pathian ca zei caan hi zeizat dah kan pek ti khi mah khi khi te khi ka thinlung ah um ngaimi kha si. Cun mah ha pehtlaimi a si caah khan kan thinlung hi Bawipa pe hna usih tiah sawm kan duh hna. Thinlung pek timi hi biapi takmi kha si. Hi study khi khuikan dah ka thok ti si ahcun Genesis a ngan 22 Isak thawinak kong kha Isak thawinak kong khan ka vun thawkmi khi si. Bible ka rel i mah in ka thawk i zeitindah caan ka hman lai ti i ka ruahnak khin vei tiang ka phan. Fapa tlau pa tiang kha ka phan i ka vai vuan ngai, study ka tuan ka vai vuan ngai i tutan chim awk hi khi ka fun kho hua lo. Asinain khi Pathian nih ka thinlung chungah rian a ṭuan rua tiah ka ruahmi le Pathian nih chim seh tiah ka duhmi le keimah lawng a ka hruainak cu mah kha kha si. Ka fapa na thinlung hi ka pe tuah, ka fapa na thinlung hi ka pe tuah ti kha mah kha khan aa funmi si caah khan mah cucu sawm kan duhmi hna le a ruah zong kha vun ruat cio hna usih law kan thinlung hi hodah kan pek? Kan thinlung kan peknak ahcun zeidah aa tel chih ti kha an thai in caan han zoh ṭhan ding ah khan le thazaang la ṭi ṭhan ding an sawm kan duhmi hna cu si. Kan fapa tlau pa tuanbia kha char ka duh chih ca khan Luka ngan 15 a hme 17 in ka van rel ta rih lai. A donghnak ah cun a lung a hung fim i ka pa kuli vialte hmanh nih ei cawk loin ei awk an ngei. Kei vial hika hin rawlṭam in ka thi cuahmah. Ka tho lai i ka pa sinah ka kal lai i ka pa Pathian sin le na sinah ka sual cang. Na fapa ti awk kaa tlak ti lo. Na kuli pakhat bantuk in ka chia ve ko ka ti lai, a ti. Cucaah a tho i a pa sin lei kir ahcun aa thawh. Lamhlatpi i a rat lio kha a pa nih cun a rak hmuh. A zaang a fak ngaingai i a hei tlik hnawh i a kuh i a hnamh. A fapa nih cun, Ka pa, Pathian sin le nangmah sinah ka sual cang. Na fapa ti awk kaa tlak ti lo, tiah a ti. Sihmanhsehlaw a pa nih khan a sinum kha a auh hna i khulrang in puan ṭha bik kha rak pu u law ei u. A kutdong ah kutdong hrolh hrolh u law a ke ah kedan den u. Cun va kal u law cawfa thau bik kha va that va la u law va that u. Lunglawm ngai in puai tuah u sih. Zeicahtiah hi ka fapa hi a rak thi, sihmanhsehlaw atu cu a nung ṭhan, a rak tlau, sihmanhsehlaw atu cu ka hmuh ṭhan cang, a ti. Cun cuticun puai tuah hram cu an thawk. Cu lio ah cun a fapa upa u cu lo siseh law te khawng sin ah hin a tlangtar ah hin a fapa tlau tiah khan aa ṭial i asinain keimah duhning ah cun fapa tlau cu pahnih an si ti khin ka ruah. Fapa tlau hi amah pakhat lawng kha siseh law cu a u kong hi chim theng hnga lo Bawipa Jesuh Khrih nih an pahnih kong kha a si ca khan fapa tlau hna ti khin ti ding si. Fapa tlaumi pahnih ti bantuk khin ti si law ti khin ka ruat ngaingai. Bible ṭhentu hna le vei ah hin Bible arrange an tuah hin mati khan te prodigal son, son pakhat lawng te kha a chim caah khan hi ke atu i a rak kirmi fapa ca lawng khan chimmi khi a vun lo ngai nain a herh ca hin salai tiah ka zum i mah ca khan upa deuh kong zong cu biatak te khan Bible nih a vun langhter ṭhannak khi si. Cucu thaing caan ah hin thazaang lak ti ding ah le hmunkhat te ah ruat ṭhan ding ah khan kan sawm duh ve bi hna cu si. Genesis ngan 22 ah Jacob, sorry, Abraham nih Isak thawinak kha kan hmuh i Pathian nih sorry. Pathian nih Abraham cu a auh i Abraham cu Pathian nih a auh i na fapa na dawt ngaingaimi Isak. Cucu keimah sinah na ka pek lai. Moriah tlang ah raithawinak ah keimah sinah na ka pek lai tiah a ti ti. A biafang in cun Pathian nih cun a thawh i na fapa pakhat na fapa fapa pakhat te lawng na ngeihmi Isak na dawtmi kha i lak law Moriah ram ah va kal. Cuka cun kan hmuhsak laimi tlang cungah khan khangh thawinak ah na khangh lai tiah a ti. Kawlca cun tindi alun chiado tayau tido ta izaku peba alun chiado na do tukmi tayau tido pakhat te lawnglawng fa pahnih pathum a ngeimi nih cun kan dawt dih ko hna bu ah pakhat te a ngei pakhat te a ngeimi nih cun zeitluk in dah an hei dawt khun lai ti cu ruah khawh khi si ko. Pakhat te lawnglawng ngeihmi na dawt tukmi na fapa kha Moriah tlang ah raithawinak ah na ka pek lai. Pathian nih Abraham hi zei ruang ah dah mah thengmang te khi a rak hal hnga ti khi ti lo awk ṭha lo. Kan pek lai, fapa kan pek lai tiah Pathian nih atu le tu bak hi bia a rak kamhmi si. Voikhat te men ah tlam a tlinter colhmi khi a si lo. Isaac pek ding, Isaac pek ding, oh, sorry, Pathian nih Abraham sinah fapa pek ding ah hin, Isaac pek ding ah hin voikhat lawng biakamhmi a si lo. A chimh chap lengmang, a nolh chap lengmang. Vanmi sin tiang khan a chimh e. A chimmi kha tuan te zong a tling kho lo duhsa te khin caan khi a kal i a tar toi hnu ah fa ngei kho ding a si ti lo hnu ah a ngeihmi khi si. Kum 90 a si hnu ah ngeih tiah kan ti. A sorry. A si kum 90 a si hnu ah khan a ngeih i cu ahcun a hal ṭhan ti kan hmuh. Zei ruang ah dah a fapa hi a hal hnga? Atu kan nih cu maw a thih lonak kong vialte kan theih dih cang e. He tlang cungah Moria tlang ah amah ai tu fate um zong kha kan theih dih cang e. A thu san tuk mi kha lo ti lo. Sihmanhsehlaw Abraham ca hin cun a rak har tuk lai ka ti. Mahik Pathian bia ka theihmi hi Pathian tal a si hnga maw ti khin a ruat ko lai tiah ka ruah. Mi Pathian bia ka theihmi na ka pek lai tiah ka ti tu hi Pathian tal a si hnga maw ti hi a ruah lo awk ṭha lo. Asinain a si ko lai tiah khi zei kan dau um lonak ding tan ah ngei lo ding tiang in a fian ve nak cu Abraham kha ram thawk bik in Pathian nih a rak auh hmasa bik in a aw kha thleng bal lo ti kha fiangmi kha si. Pathian nih khan Abraham cu a chawnh lengmang a chawnh lengmang ruangah khan Pathian aw kha cu Abraham nih a theih tuk. Aa baihat tuk. Tanti ah um awk pakhat men um lo, lung awṭawm awk um lo in khan a fiang ciami aw a si ruang khan zumh lo awk ṭhalo khan a si. Cuticun Abraham zong cu aa tim ti kan hmuh. Zingka tein thing an timhtuah i thing a timhtuah Abraham nih thing a timhtuah, mei a timhtuah, riahcaw a timhtuah, la a timhtuah i cuticun Abraham nih cun sinum kha aa kalpi i cuticun a fapa Isaac kha aa hruai i Moriah tlang lei ah an kal ti. An umnak hi Beersheba a si caah Moriah tlang le Beersheba cu meng 50 le meng 60 karlak hrawng hi aa hlat tiah an ruah i atu ahcun lam naih deuh in khin a si men lai. Mah lio ahcun lam le sul zong rak um ve rih lo caah meng 60 hrawnghrang a si lai tiah an zumh i cu tluk i a hlatmi ram ahcun cuka tlang ahcun cuka thengte ahcun kal law cuka thengte ahcun na fapa kha keimah sinah na ka pek lai tiah a ti. Zeiruang ah dah cucu nithum lamkal a si tiah Baibal nih ti. Nithum lamkal thengmang ahcun Abraham cu Pathian nih hin a hneksak hnga. Zeiruang dah a fapa cu cuka thengmang cu na ka pek lai tiah a ti hnga ti kha a ruah awk kha um ngaingai. A pawng ti a si ko hnga lo Beersheba ram ah an umnak hmun pawng hrawnghrang ah zei ruang ah dah cuka cun tlang pakhat khat ah va kal law ka cun rak ka bia tiah a ti ko hnga lo ti kha ruah lo awk ṭha lo. Nithum lam kal ah na kal lai ti. Abraham zong cu a chim ning te cun aa tim i Thing thing ṭha tein a timh. Zeiruang dah thing zong cu a rak timh hnga? Zeicahdah Moriah tlang ah cun thing cu a khomh chom hnga hnga lo? Cuka cun ziah thing cu a lak ko hnga lo? Zeicahdah an i put theng bang hnga ti kha cu zong cu a ruah awk tlak ngaingai khin a um. E, Bible thiam pawl nih an timi cu Moriah tlang hi a kawngmi le khi thing ngaingai te raithawinak sa a dihlak tein ciam dihlak in a kang khotu ding thing va kawl awk ah khin thing khi a um lo tiah an chim. Lung in a khatmi maw lung lung tamnak hmun tlang khi a si ti. Cu nakin biapi deuhmi cu Abraham hi tlangbawi bantukin Pathian nih a ruahmi a si caah a bia chimtu cun a chungkhar le amah karlak ah Pathian nih bia a pekmi le a chungkhar sinah Pathian nih bia a chimh duhmi kha Abraham sinin a chim i Abraham nih a chimh chin hna. Cu bantuk kha a si i a chungkhar khar kong siseh cun amah he aa pehtlaimi vialte kong ah Pathian sinah chim a herh ahcun tlangbawi bantukin bia a chimtu ding le thla a camtu ding a si caah tlangbawi nih a timhmi thil kha tling tein Abraham nih hin a rak timhtuah ve nak a si. Cuticun an timh i an pa fa an sinum he khan an kal i Moriah tlang ah cun ni thum lamkal ah cun an kal. An hei cuan i Moriah tlang cu an phan. Cuka cun an sinum pa kha rak um ri ka hin kanmah pa fa lawng raithawinak kan va kal lai. Cun kan rak kir ṭhan lai kan opa te lai tiah an ti. An pa fa cu an kal i a fapa zong nih cun ka pa thing le mei cu kan ken ṭung. Ziah khuazei dah raithawinak sa ta kan ken ṭung lo tiah a ti. Voi dang ah hin Isaac nih hin a pa Abraham i rai a thawi tawnmi hin aa tel ti kha a fiang. Zeicahtiah raithawinak kong hi a theih tawn ti kha a fiang. Raithawi timi zeidah a si, zeidah an tuah ti kha a hngalh lengmang. Cu ruangah cun Isaac nih ziah thing le mei kan ken ṭung ka pa, ziah raithawinak sa ta kan ken ṭung lo tiah rak ti khawhmi kha a si. Nu le pa nih Pathian kan bochan i nu le pa nih Pathian he pehtlaihnak kan ngeih i Pathian sinah thla kan cam i Pathian thangṭhatnak hla kan sak lengmang i kan motorka chung zong ah siseh kan inn chung zong ah siseh thangṭhatnak hla kan phun lengmang i kan ngaih lengmang a si ahcun kan fale zong nih kha lam khan zulh ve lai. Thla kan cam lengmang ahcun kha kan fale zong nih an hmuh ve lai. A cucu aa thil a kal ning te kha a si. Nu le pa nih hin fale hi minung pakhat khat nih khan na pa bia kha zul, na pa bia kha ngai, na pa tuahmi kha tuah ve, na pa chim ning khin chim ve, na pa nun ning khin nung ve tiah fale khi pa le ke nih zul ding, nu le ke nih zul ding khin chimh len khi ahohmanh khi an hau lo ti si cu. Ahohmanh khi an hau lo. Anmah te khi an hngalh. Anmah te khin an thiam. Kan tuahmi kha an hmuh, kan tuahmi kha an zoh ve lengmang i kan kal ning te kha fale zong kha an kal ve ti kha a langmi si. Cuah cun Isaac zong nih hin a pa tuahmi rak hngalh tawn. Cuah cun kha bia kha hal khawhnak si. Isaac nih pakhat hmanh hi rak hngal lo. Tlang cu an phan. Tlang cu an phan i Abraham nih cun biakṭheng cu a ser, lung a pumh. Cu cungah cun thing cu ṭha tein a pon dih. Mah lio an rak hmanmi cu mei ṭek lung tiah timi lung le lung hnor i a ci tlakter i khati mei alhmi pawl kha rak si i cuticun a fapa Isaac cu a ṭem i a kut a leh i cu hnu lawng ah cun Isaac nih raithawinak pekmi cu keimah pek a si ko hi ti kha a hngal ti kha fiangmi kha si. Zeitluk khin dik Abraham cahan a hei har hnga. Isaac zong cu zei bia khi dah a hei chim hnga? Asinain Pathian bia a si ti kha an theih caah an pa fa an theih caah cucu an tuah cuahmah ko. An tuah cuahmah ko. Cuticun biakṭheng cungah cun ṭha tein sa thawinak sa saram chiah bantuk te tling tein a tuah hnuah Abraham nih cun a raithawinak nam kha aa lak i a fapa Isaac cu chunh a vun zalh ah vancung in Abraham, Abraham, na fapa cungah harnak pe hlah, na tuahmi ka thei. Pathian kha na ṭih ti ka hngal. Cuah cun na fapa harnak pe hlah, tiah a ti. Abraham hi kum 90 kan ti cu amah ahcun kum 100 cang lai cu mu. Kum 100 minung cu tar ngaingai cang i a nuar ngai lai Abraham hi. Rak no deuh sehlaw a phiatlat hna rak phiatlat deuh sehlaw Jimpa tluk hrawnghrang si sehlaw Abraham nih a hloh manh men le ka te fapa Isaac he. A cun Jimpa hi si sehlaw a Jimpa cu ka re tama si cu ka chim duhnak cu a rang tuk e. Minung tampi te milungzang mi mi khulrang milungzang siu si law te mah bantuk khan ah na nok mah bantuk i lungretheih le mah bantuk si cu kan celh lai lo kan ti lai a rannak dih dih ding khi kan i tim hnga. Asinain Abraham cu punghman te khan a tuah i mah ti cun Pathian nih Abraham zeitluk in dah Pathian kha na ṭih ti ka hngalh cang, na fapa cungah harnak pe hlah tiah a ti. Khika khan hei zoh hmanh burbuk chungah tuu hei zoh hmanh thawinak cu um ko tiah a ti. Tuu kha Pathian nih timhmi kha an thawi ti kha kan hmuh i cucaah cu Abraham nih ahohmanh nih hal loin le ahohmanh nih zeitindah Pathian nih an chimh tiah zong ti loin Abraham nih timi cu Pathian tlang ahcun Pathian nih a khan ko tiah a ti. Ni ni caan tiang Jehovah Jireh tiah kan ti khawhmi a si. Zeitindah cuka Moria tlang theng ti cun a kalter ti khi study ka tuah i ka uar tukmi cu Moria tlang hi atu Jerusalem temple maw an an chiahmi avei Solomon nih mah hnu kum thong nih a rauh hnu i ah sorry kum thong nih cu si, si hlah eh sorry kum thong nih kan Bawipa Jesuh Khrih a vun phak kha si cu mah hnu kum tampi a ṭih ka theih khawh lo ca khan mah hnu kum tampi a rauh hnu ah Solomon nih Pathian inn caah Jerusalem temple a saknak kha mah Moria tlang khan tikhin tlangthluan kha aa pehmi kha a si. Cucaah cun Pathian nih hin Abraham kha cuka tlang thengte ah cun rak kalternak kha si tiah an tinak zong khi a um. Nithum lamkal tiah kan timi zeicahtiah nithum lamkal thengmang a ti hnga ti khi vun tuah ṭhan hmanh law study vun tuah ṭhan hmanh law tampi khan nan hmuh khawh lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha amah tein vailam tung kha aa put i Calvary tlang ah vailamtahnak ah misual kan nangmah le keimah ca an khenhnak vialte kha khakha Isaac nih aa kenmi amah te nih aa phorhmi raithawinak caah thing cu tlawmte lo minung phorh khimpi mah men cun a lam in a phorh rih men le hngalh lo cun mah phorh khimpi kha Isaac nih a rak i phorh i cuticun raithawinak a rak i kalpinak kha kan Bawipa Jesuh Khrih a rat lainak misual a kan tlanh lainak hmuhsaknak a si ti zong khan an ti. Oh, Pathian nih hin kum thong hnih lio in pei Fapa Jesuh Khrih kong hi ṭha tein a rak lakter cang hi vailam cungah a kan tlanh lainak le kan caah thih lainak vialte pei a rak chim cang hi ti zong kha cuka cun kan hmuh khawhmi kha si. Aa pehtlaimi thil khi tampi khan um. Jerusalem temple te hna te cun Calvary tlang te hna khi Moria tlang he khan tlang thluan pakhat cung a ummi lawng te kha an si dih. Cun Pathian plan hi minung nih a tlin hnu lawng ah khan fian khawh a si. Pathian plan cu nangmah le keimah nih cu tin khin a kan chim cia lo ahcun theih khawh ding khi an si lo. Zeitik dah Pathian rat lai zong kan Jesuh Khrih rat ṭhan lai nak zong kha minung nih ahohmanh nih kan hngal lo. Sihmanhsehlaw a kan chimhmi thluamthlam a kan chimhmi tampi khan um i cuticun hngalh khawh ṭhiamṭhiam kha an si. Abraham nih hin Pathian sinin a thinlung bak a pek. A thinlung bak kha a pek. Zeicahtiah Abraham nih Pathian Pathian nih Abraham kha fapa kan pek lai tiah a ti lengmang i Abraham zong fapa a hmuh lai le a co lai ding cu aa ngaih tuk nain a co taktak tikah le a hmuh taktak tikah Pathian nakin a thluachuah Pathian sin a hmuhmi fapa cungah kha a thinlung a um deuh cang ti kha Pathian nih a hmuh ruangah na fapa ka pe tiah a ti tiah Bible thiam cheukhat nih an timi si. E, a si taktak men ko lai cung ka ruah. Minung tampi hi Pathian thluachuah ai kan duh, ka hal zong kan hal, cun kan hal lo bu tiang zong a kan pek i a kan pekmi thluachuah nakin Pathian kha duh deuh ding le dawt deuh ding le lawmh deuh ding a si nain kan philh, kan thlau tawn. Vei nih minung pakhat nih phone hi voi zeizat dah nikhat chung ah hin kan tongh timi khi mu te kan tlaih phone kan zoh kan tlaih Bible ca zong khan a rel caan um lai cu hnu ah cun zei kan ti lai hla zong va ngeih caan um lai minung pakhat nih hin phiamhmia in voi thong hnih le voi zaruk le voi hlei sarih hi phone he kan i pehtlai ti si cu A mak ngai. A tam taktak khi si zingka kan thawh ka in kan ih tiang khi kan hngelh tiang phone kan tonghmi khi mah vialte cu percentage khin a si an ti. In general khin maw a si ti an ti. Mah vialte chungah Pathian caah zei can dai caan kan pek hnga? Cu bantuk cun Abraham zong kha Abraham le Pathian cu hawikom ṭha bik an si, hawikom ṭha tuk an si. Moses zong Pathian hawikom ṭha a si. Abraham Pathian hawikom ṭha a si. Sihmanhsehlaw Abraham nih Pathian caah caan a pekmi nakin a fapa Isaac a tlangval pah cangmi caah caan a rak pek khawhmi le a thinlung a pek khawhmi kha a tam deuh cang ti ah khan Pathian nih Abraham kha a sian lo caah na thinlung ka pe ti hal ṭhannak kha a si. Tuchun zong hin Bawipa nih na thinlung ka pe tiah kan hal ṭhan ding biapi taktak. A hal zong kan hal seh, Bible ca chung kan hal seh. Kan Bible a ram thawk a dongh tiang mak hi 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 na thinlung ka pe tiah Pathian nih a kan tinak lawng te a si ti zong kan ti kho tiah a ti. Pathian nih nangmah le keimah zong kan thinlung a kan halnak kha a si kho te. It echoes the Father's heart all through the scriptures. Mah hihi Pathian bia nih hin nangmah le keimah zong hi na thinlung ka pe tiah hi Bible ca dihlak a hramthawk in a dongh tiang a ṭialmi vialte chung hin ṭha te kan zoh a si ahcun kan hmuh khawh dih. Pathian nih zeidah a duh? Thinlung a duh. Si lo mei? Kan thinlung kha duhmi kha si. My son, give me your heart. Ka fapa, na thinlung ka pe. Ka fapa tiah timi cu minung pakhat te khi chim duhmi si. Specific. Thengte, nangmah thengte. Te, my people tiah a ti lem lo. My church zong a ti lem lo, my members ti zong a ti lem lo. Ka member vialte, ka chungkhar vialte zong a ti lo. Minung pakhat te a chim caah ka fapa na thinlung ka pe timi cu nangmah na si, keimah ka si, ka fanu ka thinlung ka pe tiah timi minung pakhat te khi Bawipa nih hin ah ka yu a kan sei pakhat tete khin a kan chawnhnak kha a chim duhmi si. Ngai men in ka ram ah ka dir ka king. Ahohmanh innka a ka onmi cu a sinah ka lut lai i a sinah rawl ka dum lai. Cun amah zong ka sin rawl dum ve lai. Singular bak in khin Pathian nih bia a chim. Minung pakhat te khin bia a chim. A bubu hin bia a chim tuk lem lo. A chimnak zong ka le nain ka minung pakhat te kha Pathian nih hin ka yu a saihmi kha si. Ka pe timi request a si. Request mu. Request timi cu hramhram si lo. Sawmnak a si. Nem tein a chimmi kha si. Pathian nih zeitik hmanh ah hramhram khin rian a ṭuan in hramhram khin thil a ti lo. Tuchan belte hin hramhram hi kan duh i thawngṭha an chimnak zong ngai u law a naite hrawng thawngṭha chimmi hrim cu ka lung hi a tling kho lo. Zeicadah minu thong thong nga hmuh na duh a si zeicadah zanga cu na pek ngam lai lo ti bak kha challenge an tuah ko hna. Zeicadah dollar thong nga hmuh ding ahcun zeicadah zanga cu na pek ngam lai lo ti an timi hna cu si sullam. Kati nak minung nih hin thawngṭha chimtu zong nih hin thawngṭha kan chim tikah by force in minung kha kan ti tawn hna si lo. Hramhram in Pathian bia kha minung thinlung chungah pek khawh zong khi si. Bawipa rianṭuannak cu a nem i duh a nung i aa dawh i a ṭha i minung hrawktu ti tik hmanh a si bal lo. Your heart, give me your heart. Your heart a timi cu comprehensive a si. Comprehensive cu Kawl holh cun lo ah uh tung. Zeicahtiah kan thinlung hi kan nunnak aa hlumnak bik kha a si. A cum meh. Na kut zong aa tel, na ke zong aa tel, na lu zong aa tel, ti na mit zong na kut na ke tiang. Kan zeizong vialte aa telmi kha Bawipa nih a kan hal ti kha fiangmi si. Matthai ngan 22 chungah mirum pa sinah Bawipa Jesuh Khrih nih khan na ti kha kan ti si ahcun na Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, cun ta what else? With all your heart, with all your mind, with all your heart, with all your soul te. A cheukhat cu mah kha Kawl caah cun ngian shi tam hmiah ti zong kha a bet chapmi um. Psychologist pawl nih hin soul le mind le heart hi khi thleidan awk ṭha lo an ti. Laiholh cun na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak na dawt lai tiah a ti. Ṭhen awk ṭhalomi khi an si. Khui khi dah kan heart cu a si, kan hmuh khawhmi kan lung sibawi te nih surgery zong an tuahmi kha kan heart cu a si tiah ti usih law Bible nih heart tiah timi kha mah nak pin lei cun si. Mind ti usih law kan ruahnak ti usih law kan thluak nih thil a tuak khawhmi pin lei khan si ṭhiamṭhiam. Soul ti usih law minung kan thlarau kan nunnak ti definition kan pek khawh lomi aa ṭhen kho lomi kan sining dihlak kha Bawipa na pek lai, na dawt lai ti kha si. A mak tukmi khi si. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak. Cuah cun na thinlung ti a cum meh kawl holh cun zeihmanh a um ti lomi a tangmi um lomi bak in khan na Pathian cu na dawt lai ti kha. Cu ka fapa na thinlung ka pe timi khan aa tel. Tuchun ah zei vial dah Bawipa sin kan pek tawn. Abraham nih raithawinak a vun tuah bak ah hin a thinlung dihlak a chimmi cu ka pa a fapa namtin a chunh lai ah hin obedience not just obedience nawlngaihnak tiang lawng si lo ka thinlung hi Bawipa kan pek ka nunnak kan pek. Nithum chung lam kal hin Abraham hi aa hngelh bal lo voi khat hmanh zan ah hin. Cucaah cun taksa in nithum lamkal cu baat ngaingai ding kha si minung kum zakhat minung meng sawmruk kal ding thilri i put pah i phorh pah i kal ding cu physically zong in taksa zong in a ba ngaingai taksa in hin a Pathian kha a dawt i cu lawng si lo zan khuadei te zan fatin te a fapa a ruah ah zeitluk in dah a ngaih a chiat lai zan fatin te wrestling with God a ti wrestling Abraham was wrestling with God for 3 nights zan thum chung he Pathian he aa pai Jacob le Pathian nih paih bantuk khan zan thum chung Abraham nih Pathian he pai ee cu vialte Abraham nih pek dih. Pathian bia a theih i a cohlan sinin Pathian ca hin a thinlung rak pek cang. A timhtuah i thing le rua a timhtuah mi zong ah khan Pathian kha a pek cang. Lam an kal zong Pathian kha a pek cang. Zan an i zong Pathian kha a pek cang. A donghnak bik i a caan phak tikah Pathian kha thinlung dihlak in a dawt. Cucaah cun Pathian nih zeitluk in dah Pathian na ṭih cu ka hmuh cang. Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa na thinlung pe hmanh sualnak ruah ding ah khin har ngai. Bawipa na thinlung pe hmanh zudinnak kong ruah ding ah khin a har ngai. Bawipa na thinlung pe hmanh Nu le va i siknak ding caan a har ngai. Na thinlung pe men. Na fale siknak le caknak le mawhchiatnak cu a har ngai. A um kho lai lo, ne a ngei kho lai lo. Minung tampi cu kan thinlung pe kan pek lo cu si lo ma. Rawl rawl ul in si lo le tlang ah zuphiatnak ah kan kal tiah kan ti nain kan thinlung cu Pathian kan pe duh lo cu. Sulama thinlung cu Pathian kan pe lo cu. Kan thinlung taktak Pathian kan pe lo cu. Zeitin cu na Bawipa cu kan bawmh khawh lai le kan lakpiak khawh lai. Kha cuticun Biakam Thar chung khan vun kal lai kan caan zawh sual lo ca khan Fapa tlaupa cu A pa sinin a ngaihchiat a tinco ding vialte kha a lak i duhnak khan kal ve. Minung hi mah duhnak paoh i a kalmi phun hi kan rak si. Cu ruangah cun phungthluk bia ngan pali chungah khin tin kan hmuh. Na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a pu, tiah a ti. Kanmah duhning khin minung hi kan kal cio, kan ruahmi kha ṭha tiah kan ruah, kan kan duhning khin kan kal ko. Mirang holh ah khin a ummi cu divine ways heal ti. Our ways kill ti. Divine ways heal cu Pathian thil tining nih cun damnak a chuahpi i kanmah thil tining nih cun thihnak a chuahpi tiah a ti. Mah cucu Mirang bia hman ning te khi si maw? Divine ways heal, our ways kill. A dawh ngai ka ti mah bia cu. Mizo holh in hin mah hihi Bible caang hi phungthluk bia ngan pali a hme 23 khi ka uar ngai i thil dang ber aiin i thinlung veng ṭha nunna lo chuahna ni sia thiam ngai mi ka lo te ti i seih နှလုံးကို သတိဝီရိယရှိသမျှနဲ့ ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်လော့ အကြောင်းမူကား၎င်းဤ၎င်းသည်အသက်ဤအရင်မြစ်ဖြစ်၏န thinlung kha ṭha tein veng ṭha tein te သတိဝီရိယရှိသမျှနဲ့ ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်လော့အကြောင်းမူကား၎င်းသည်အသက်အရင်မြစ်ဖြစ်၏။ Guard your heart with all vigilance, for from it are the source of life. For from it are the source of life. Version kha dang tampi kha um ko na khan ka duhnak te kha lak si aa lomi pa kha. Cuka cu nunnak hrampi ti kan lungthin, kan mind, kan soul, kan lungthin, kan heart te mah khikhi kan nunnak pi khi a si ti kan khuaruah ning zong aa tel dih lai. Cuka cu kan decision chiah ning zong aa tel dih lai. Cu vialte cu kan nunnak tiah kan timi khi an si caah hi kan pum lawng khi si lo, kan holhmi lawng si lo, kan rianṭuanmi le kan rawl eimi lawng khi si ti lo. Minung hi kan si ding dihlak kha cucu kan nunnak a si caah ti ṭha tein na thinlung kha veng law te khan a timi kha si. A ruang cu na nunnak a si, na nunnak hrampi a si tiah a ti. Lai Bible khan cun zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha an put a ti caah khan a si. Isaiah 55 kan hmuhmi cu nan ruah ning le ka ruah ning aa khat lo, ka thil ti ning le nan thil ti ning zong aa khat lo. Ka ruah ning cu nan ruahnak nakin a san deuh ngaingai bantukin ka thil ti ning zong nan thil ti nak nakin le tampi in a sang deuh ve tiah ti. Fapa tlau pa ti nih cu aa thimmi lam ti. Fapa tlau pa his way, amah lam cu, amah thil ti ning cu khoika dah a dongh kan ti si ahcun khoi dah dong? Vok inn ah dong cu. Vok inn ah dong. Nau le nih caan cawnnak kong kha an chim i kan i chuak ngai. Kan ho dah cu niang mang a si ma. Siamah nu nih khan zanlei chuah lai khi si cang cu, ṭin lai khi si cang na khan ṭin kha cu deuh rih lo. Tuan te ṭin kha duh tuk cio kha si. Ca chim awk kha um ti lo. Mirang ca kan hal hna lai i a theimi paoh nan ṭin lai ti. Khau vun ti pakhat nih a kut vun thlir i caw ti kha ṭin a vun ti vun ṭinter. Pakhat kha hniang ah kha hniang ah nang pik vun ti hniang an kut vun thlir zei ti vok ṭin picture ti thawng nih khan mit ka naupa nih khan a kut vun thlir i zei ti vok ek picture ti vok ek ṭin a van van ṭinter ve. Moi te pa te chan rong si bil le te ka ruah. Mah ti kan ca kan rak cawn ning dan khan si. Te. Fapa tlau pa, a nau pa deuh, his way ti. A naupa deuh i a lam cu khua dah dong. Vok inn ah a dong. Picture ah dong. Vok ek ah. A upa deuh cu kha khua dah dong a lam cu. Anger in the field. Lo chungah buai. Thinhunnak in a khat. Innka hram ah a pa buai hnawh. Cuka cun a dong his way. Sihmanhsehlaw a pa lam cu a pa thil tining cu nan thil tining le ka thil tining zong aa lo lo nan ruah ning zong ka ruah ning bantuk a si lo tiah a timi Pathian ruah ning cu khoika dah a phak kan ti si ahcun a fapa te kha a kuh i a hnamh. Kuhnak le hnamhnak, dawtnak an cohlannak, si lo mei, puan thar te peknak, kutdong thar, kutdong hrolh thar te hrolhnak, cu hnu ah cun kedan thar te denhnak le puai nganpi tuahpiaknak ah khan a pa lam cu a dong. Pathian lam hi cu a ṭha tuk. Pathian lam hi a ṭha tuk. Ca cun thinlung pek hi Pathian nih na thinlung tiah ka pe tiah timi hi amah ca a si lo. Kanmah ca khin a si. Midang ca a si lo. A petu pa te ca khin si. A bubu khin si lo. Single te khin si. Nangmah te khin si. Keimah te hi ka si. Cucu Bawipa lam kha si. Pathian lam si. Ezekiel 36 26 ah nan lungthin chung i a ummi a hakmi lung bantuk hakmi kha ka chuah lai i lungthin thar kan pek hna lai taksa bantuk a nemmi lungthin kan pek hna lai tiah Pathian nih a ti. Ezekiel chung lawng te khan te hmun hnih bak ah khan mah kha a ṭial e. He a taktak a si kho hnga maw ti khi ah minung tampi nih an ruah tawn. Sibawi Pathian zum lomi an zum duh lo ma kha zeitindah Pathian nih lungthin thar cu a kan pek khawh lai? Zeitindah kan thlenpiak khawh lai? Lung bantukin a hakmi kan lung cu zeitindah chuah in lungthin thar cu a kan pek khawh lai? Zei bantuk transplant dah um kho lai ti kha an ruahmi khi a si ve. Voikhat ah zuding pa pakhat kha zu ding ngai nak khan voikhat cu tette a khan e. A khanmi cu Pathian nih ka zu duhnak vialte hi a ka lakpiak dih caan kaa lawm tuk a ti. Bawipa ka thangthat te khan a nolh lengmang i aa lawm tuk i khati khan Pathian kha thangthatmi kha Pathian a dihlak te zum kho ve lomi sibawi pakhat nih khan pumh an chuah bak in a ti colh le na palh si kho bak lo na chimmi hmaan lo Pathian nih zei na zu duhnak cu lak kho lai le hrawh khawh lai a a si lak cu a lak in pe ka theih cu ka zu duhnak hi a lak he tiah ti na zu duhnak lak piak a si ding ahcun na pawpi hi a thar a si hau ti Na or hi a thar a si hau. E, a si tak ti. Ah, sibawipa kaa lawm tuk. Pathian nih hin ka or hi or thar te a ka pek hi na chim lawng ka lung fiang. Pawpi thar te a ka pek hi na chim lawng ka lung fiang. Kaa lawm tuk a ti sibawipa cu kut tlaih chap. Pathian hi a si lo, a si kho lo mister tu Bawipa hi a si. A si kho dih, a si kho dih. Nangmah le keimah lam tu cu pikpen ah vok inn ah dong ko lai. Buainak in inn ka hram ah pa buai no an dong men lai. Pathian lungthin, Pathian lam cu a si lo. Dawtnak a si, cohlannak a si, sual ngaihthiamnak a si. Thil thar vialte pek ṭhan dihnak a si. Sung dihmi vialte zong pek ṭhan dihnak Pathian lam si. Kan, kan biakmi Pathian hi sawh si lo cu. A ṭhat tuk caan na ka lawmh chin lengmang ding si cu. Biak awk a tlaknak hi rel cawk lo, rel cawk lo si. Donghnak lei te khan kan vun kal ko lai eh. Fapa tlau pa nih cun a lungthin a pek ruangah pa nih a cohlan. A lungthin a pek lamhla vok in a um lio khin a lung a hun i fim i cuticun A lungthin dihlak kha a pa kha a pek. Cun lamhlatpi a um lio khin a pa nih cun a hmuh i a hmuh hlan hmanh khin si men lai. A fapa te cu a tlik hnawh i a kuh a ti. Lam a hlat le naih zong kha biapi si lo. A hlat le naih khi te thinlung peknak khan a biapi hi an rak si lo. Amah balte cu minung tampi cu vokrual kuang hram ah khan ka pa nih ka thleng seh ti kan duh. Vokrual kuang hram i kan um lio bak khin ka pa nih hin ka thleng seh law ka bak ah khan puan ka pe seh ka bak ah khan rawl ka pe seh ka bak khan ti ka pe seh ka herhmi vialte ka pe seh ti phun khin kan um i kan umnak in inn ah kan ṭin duh duh ti lo. Inn ṭin duh lo ahcun Pathian zong nih rak thleng ve thleng ve rua hna lo. Si lo mei. Inn ah ṭin hlah selaw khapa kha thleng lai lo. A cohlan awk zong lai lo. Inn ṭin bak kha a herhmi si. He must go home. Inn ṭin kha a herhmi si. Camping kan tuah hi ti bantuk te lai lei camping kan tuah te hna le atu zong hi ka lei khi zul camp te pawl ummi ah khin a hmun cu kan um nain inn ah kan ṭin taktak lo cu. Kan thinlung kan pe duh taktak lo. Kha cu fiang bakmi kha a si. Fapa upa deuh cu a buai. Zeicahdah hi bantuk misual ro vialte a duh paoh soksam dehmi nu ṭhalo he a duh paoh i a ummi hi puai na tuah piak zeidah na duhnak si kei vial na pawngte ka um i kei vial na rian hi ka ṭuan lengmang i ka chan chung na rian ka ṭuan i zei puai zong na ka tuah piak bal lo meh pakhat hmenh nuamhnak ding caah na ka tha piak bal lo tiah a ti pawngte um ko nain a thinlung a pe ve lomi fapa upa a thinlung taktak a pa a pe siang ve lomi a labor vialte a pe ko nain a caan vialte a pe ko nain asloma a thazaang vialte a pe ko na a thinlung a pe ve lomi upa pa cu cohlan awk a pa nih a thei kho lo minung tampi kan si kho men he Cuah cun na thinlung ka pe tiah Bawipa nih a kan tinak hi si. Kan thinlung hi a duh. Kan thinlung hi a duh. Kan zeidang ngang khi Bawipa nih a kan hal lem lo eh. Fapa tlau pa ti cu lamhlat pi fapa niang a tlaumi pa ti cu a lebar zong aa tel lo, a caan zong aa tel, a zeihmanh aa tel bak lo, a lungthin pakhat lawng kha si ko. Cucu a hram bak a si Pathian kan biaknak ah. Cucu amah kan i pehtlaihnak kan hram bak kha si ko. U le nau hna. Zei vial dah kan pek? Va pe tonh cio ṭhan u law, va rel chap cio ṭhan u law, thla zong va cam chap cio ṭhan u law, kei tah Bawipa zei vial dah kan pek ve ti hi. Cuticun caan hmang cio ding sawm kan duh hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh.